Tefal yoğurtçumla yoğurt yapmak için 1 litre oda sıcaklığında sütü büyük bir kaba alın ve 1 yemek kaşığı yoğurt ekleyin. Çırpma teliyle pürüzsüz bir karışım elde edene kadar çırpın. Hazırladığınız karışımı yoğurt haznelerinden birine boşaltın ve kapağını kapatın. Dilerseniz aynı işlemi diğer hazırlama kabı için de yapabilirsiniz. Makinenin kapağını kapatın. Damak zevkinize uygun kıvam ve lezzette yoğurt hazırlamak için 8 ila 12 saat aralığında süreyi arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Tefal yoğurtçumu 10 saate ayarlayıp OK tuşuna basın. Mayalama süresi sona erdiğinde sinyal sesiyle birlikte tefal yoğurtçumun kapağını açın. Yoğurt hazırlama kaplarınızı kapalı şekilde dinlendirmek üzere 3-4 saat buzdolabına koyun. Afiyet olsun.